Watée saat pilkada, watée saat ka toe pemilihan, cok lambang almarhum, thèb bak bintéh moto, thèb bak tiang listrik. Tetapi di saat ka lheueh neuduek keunan, peue nyang harus disahkan uroe nyoe? Teuma uroe nyoe dalam damé, damé, lôn ulang sigoe teuk, Memorandum of Understanding adalah kesepahaman bersama untuk mengakhiri konflik bersenjata, titik. Nyang piôh prang senjata, andak uroe nyoe hana teugeuma teuntu tiang prang ngon senjata. Ha? Sabab prang senjata nyan, hinan nyang ipoh cit para pejuang. Para pejuang murni. Nyang beutôi-beutôi meuideologi Aceh Merdeka ipoh. Jadi hana som jih barang nyoe. Fakta peugah. Kaji lah secara parlemen. Na neutukri hukum cok merdeka secara parlemen? Pakiban kuota yang dibutuhkan, pakiban hasil sesudahnya? Meunyoe neukat peugah ngon parlemen, teungoh yue khok palée. Teungoh yue khok palée lam parlemen nyang bahwa bansa Aceh ingin peuteuntée nasib droe. Peue meucéh partai nyoe partai jih, pulen nyoe pulen jih. Meunyoe memang na beuhe parlemen, uroe nyoe hana beuhe lé. Pakon? Hana tapeugah nyan teungku. Makar. Nyan meunan cara ipeungét bansa Aceh. Uroe jih tamuprang tatem, uroe nyoe makar hana tatem. Nyan pejuang. Hanya untuk cok jabatan bak musoh. Nyoe untuk bi paham keu rakyat nyoe, kon untuk bantah droeneuh teungku. Ilôn rakyat Aceh na hak untuk bersuara ateueh kepentingan nasional negara Aceh nyang peureulée peugah. Meunyoe memang droeneuh mampu neuseumike secara parlemen, ci jelaskan bandum bak kamoe aturan peunyata droe keudroe geutanyoe untuk capai kedaulatan negara Aceh ngon parlemen. Ci peugah hukum teuh, aturan teuh nyang berlaku, gét secara nasional, gét secara hukum donya nyang akan disahuti. Teuh bentuk aturan. Jadi bék peugah haba bangai, bék peungét rakyat lé uroe nyoe. Tiep-tiep tapeugah negara nyoe peugah aturan. Amanah wali negara Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro, geuyue peudong daulat Allah, geuyue peuseulamat bansa. Uroe nyoe, nyang ka neuakui lé droeneuh peumimpin droeneuh Malik Mahmud Al-Haitan nyang sibotak daripada Gua Hantu nyan, nyoe peumimpin Aceh jih. Meunyoe jih peumimpin Aceh, ipeudong daulat Allah lam bumoe Aceh. Kareuna jih sidroe ayah nyang ka geubri tanggong jaweueb untuk meutanggong jaweueb ateueh mandum bansa Aceh. Uroe nyoe peue ipeulaku? Nyoe lakée meuáh Teungku, kareuna nyan peumimpin droeneuh. Tapi lôn ka siap nyang peureulée peugah. Kareuna kamoe muprang nyoe muprang musoh Allah. Soe mantong nyang hana tundok keupada aturan hukum Allah, musoh Allah. Musoh Allah wajéb diprang lé bansa Aceh. Nyoe untuk peunyata keulayi bak bansa donya, ataupun bak bansa Aceh nyang meutamong darah Aceh. Bék lé peungét bansa Aceh ngon parlemen bodong. Ka lheueh takaji nyan secara parlemen. Pakiban, uroe nyoe teungoh yue péh palée bak ketua DPRA, bansa Aceh ingin peuteuntée nasib droe, péh palée. Meunyoe memang peugah parlemen, bék peungét-peungét lé bansa Aceh, hana peue tajak preh sinyoe sipoh jih lé. Ci cok sikap nyang memang beuna. Tapeutreun deungon rakyat nyoe bak parlemen. Ci yue péh palée keu rakyat. Bansa Aceh akan geupeuteuntée nasib droe secara parlemen. Peugah referendum. Meunan jih geutanyoe bansa Aceh beuteugaih bék jeuet keu asée liek ék. Kru seumangat di keudeh. Nyoe lagée meuáh teupaksa lôn peugah haba meunoe. Kareuna untuk peunyata droe bansa Aceh. Hana jeuet meusom-som. Gét, terima kasih Teungku Alif Lam Mim. Yo, lôn deungoe tanyoe. Tapi hana peue nyoe bah tajuk, mungkin na tambahan dari droe geuh, Teungku Demi Kata. Na tambahan, Teungku? Gét, terima kasih. Memang lôn sangat mendukung lagée Teungku Alif Lam Mim. Memang uroe nyoe nyata-nyata nyang ka lheueh takalon dikeue mata, baik pimpinan maupun anggota DPRA. Meunyoe sigohlom neuduek dalam jabatan, banmandum, banmandum jeuet tarajah lagée ureuëng rajah meurampot. Tapi di saat kareuna kedudukan lam roda pemerintahan, peran untuk memikir kepada rakyat nyang ka hana lé. Ka habéh tuwoe. Watée saat pilkada, watée saat ka toe pemilihan, cok lambang almarhum, thèb bak bintéh, thèb bak bintéh moto, thèb bak tiang listrik. Tetapi di saat ka lheueh neuduek keunan, peue nyang harus disahkan uroe nyoe? Nyan nyang sebenarnya adalah sebagai aspirasi rakyat. penyambung daripada rakyat. Tetapi watée trok keunan banmandum, nyata-nyata jih nyang ka lheueh takalon nibak uroe nyoe hana meusapeue nyang na geupeutrang kepada rakyat. Dengan persoalan bendera ngon lambang nanggroe, bak Indonesia, pemerintah Indonesia keudeh geujak lutot, geujak peusampoe. Uroe nyoe ka tateupeue droe teuh geutanyoe adalah sebagai ureuëng nyang ka lheueh dijajah oleh pemerintah RI. Sekian thon nyang ka lheueh dijajah uroe nyoe, mantong cit na dipeugét sebagai provokasi-provokasi terhadap rakyat geutanyoe. Mantong cit ditindas-tindaskan kepada rakyat geutanyoe, kepada bangsa geutanyoe. Maka uroe nyoe kon hana beutôi ureuëng dalam partai, kon hana beutôi uroe nyoe ureuëng nyang duek lam parlemen. Kebenaran jih hanyalah memikirkan kepentingan kepribadian dan kelompok, hana leubeh daripada nyan. Ka toe-toe meumiléh peugah persoalan perjuangan, ba nan syuhada. Tapi uroe nyoe aneuëk syuhada nyang mantong teulantarkan kehidupan. Maka uroe nyoe meunyoe neupeugah tanggong jaweueb terhadap anggota DPR, anggota legislatif, eksekutif, semua menjadikan kebohongan karena mereka juga tidak pernah ada bertanggung jawab terhadap rakyat. Padahai jih keudroe harus disadari nyang bahwa jih adalah sebagai pilihan daripada rakyat. Terima kasih. Lôn sangat sepakat lagée Teungku Alif Lam Mim. Terima kasih. Tulak gantoe kepada ureuëng nyang laén. Gét, mungkin nyoe tapulang ilée bacut bak Teungku Rijal, mungkin na kibar keunan jih pengertian-pengertian nyang laén, konotasi-konotasi nyang laén tentang perihal nyan nyang ka geusampai lé ureuëng nyoe, mungkin na penolakan ataupun mak leubeh cair suasana. Gét, Teungku Rijal, silakan. Gét, terima kasih. Berarti ilôn ai tingkat ka meulunak pembicaraan, berarti ka neutem akui tajak rot jalan politik. Nyoe tabicarakan uroe nyoe kiban neuduek peukara lam parlemen nyan. Lam parlemen nyan, ijih suara nyang cok keuputusan untuk melegalisasikan saboh-saboh keuputusan nyoe, saboh-saboh kanun nyoe na kheueh di pihak anggota dewan nyang na lam parlemen nyan. Seudangkan nyang eksekusi keuputusan kanun lagée kanun beundera lambang nyoe jih dum nyoe lé pihak eksekutif, yaitu Gubernur Aceh. Jadi lam hai nyoe tacok peudoman laju mulai phon peumilihan di bak geutanyoe nyoe bak thon 2006. Masa nyan berarti Aceh nyoe mantong jeuet peugét saboh atoran maju dan independen, karena Aceh gohlom teudong saboh partai politik 2006. Nyan masa nyan Allahyarham Allahummaghfirlahu Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyoe geuyue peumeunang lé wali na kheueh H2O. Nyoe meunurot lôn teupeue di lapangan, berarti nyang aneuk miet nyoe wali geuyue peumeunang H2O dan ka seupakat ngon padub droe ulama. Teuma pakon dudoe meuubah sampai jeuet keu meunang peue laén, nyoe wallahu alam. Nyoe disinoe ka na saboh peulanggaran amanah wali. Jeuet takheun uroe nyoe geutanyoe ka teumeureuka ngon Allahyarham Allahummaghfirlahu wali bak thon 2006 kon. Neusimak beugét. Ka beurjalan masa, wali keucewa hana meunang. Masa nyan Humam Hamid deungon Hasbi Abdullah. Nyan ka saboh teumeureuka tanyoe ngon Allahyarham Allahummaghfirlahu Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Watée ka na Partai Aceh tijok keu Aceh, meunujulah peumilihan beurikot jih bak thon 2009. Di sinan pihak Indonesia disediakan jumlah kursi lam parlemen 60 sekian boh. Cuma nyang didapati bak first time pemilihan melalui partai nyan lé Partai Aceh cuma sedikit saja. Dalam persentase jih hana troh meu 50 persen pih, di bawah 40 persen. Sinan ka talo lom Partai Aceh, maju lom keu peumilihan beurikot jih bak thon 2012. Nyoe ka jipeutamah lom kursi lé pihak Indonesia, ka 81 boh kursi. Geutanyoe pun lagi-lagi sinan lom talo, tareumpok cuma 45 peuratus. Jadi meunyoe ureuëng droeneuh ka neuakui jeuet tapeujak suara parlemen, di saat suara geutanyoe hana lom na meusiuroe pun di bumoe Aceh nyoe lam parlemen nyan suara Partai Aceh 75 persen ataupun 80 persen. Nyoe kiban cara Teungku meutuwah taneuk peugét buet? Kiban cara taneuk peujak buet di saat suara geutanyoe hana tareumpok 75 persen, 80 persen? Seudangkan di gob ramé-ramé di Parnas seukian boh kurusi, parlok laén pun seukian boh kurusi. Geutanyoe uroe nyoe taduek keu dewan, ketua dewan, cuma seubatas kana kurusi sekali. Jadi nyan meunurot lôn, meunyoe memang payah neuakui rot parlemen, nyoe neutulông siat seumiké beu le suara keu Partai Aceh, barô jeuet taklaim awaknyan peungkhianat watée ka han jijak buet. Nyan inoe bék lé Teungku meutuah. Lagée nyoe mantong. Gét. Nyoe na geupeumiet lé Teungku Alif Lam Mim pun na keuneuk jaweueb kiban maksud jih. Lôn tanggapi ju ilée bacut supaya bék beurabok nyoe, bék brat that lah di make up tu lé meurua ka meunan. Beutateupeue nyan parlemen nyan parlemen Indonesia. Na tamuphom? Sabab parlemen nyan dipeutundok, UU PA nyan ka lheueh tapeugah bunoe dipeutundok dalam Konstitusi Republik Indonesia. Jadi parlemen nyan parlemen Indonesia. Assalamualaikum, merdeka. Ka ilée. Jadi peue mantong? Waalaikumsalam. Ha? Segala aturan nyang tapeugah lé geutanyoe singoh teutap peugah tunduk kepada undang-undang yang lebih tinggi, yaitu Undang-Undang Dasar 1945, pat Aceh. Pat Aceh. Bak Undang-Undang 45 nyan pat Aceh, ci tunyok that. Bèk peungeut bansa Aceh. Hana nyan. Nyan hanya ulah ureueng-ureueng nyang ka meukhianat, nyang cok jabatan dalam peujuangan. Garéh, titik. Tapeutanggung jaweueb nan lôn Subki bin Muhammad bin Bintang. Beutôi. Ha, jadi uroe nyoe meunyoe taneuk peudong negara Aceh merujuk kepada pasal PBB 1212. Teuh tagunakan Mahkamah Adat, Konstitusi Adat Aceh. Lembaga Wali Nanggroe, lembaga keuangan nakeuh Baitul Mal, lembaga hukum nakeuh MAA. Nyan. Kon bak parlemen, parlemen nyang na nyan keuh kheun kedaulatan ganda. Nanggroe jih, nanggroe jih, nanggroe geutanyoe, nanggroe geutanyoe. Meunoe ka lheueh ka dipulihkan fungsi mukim meunoe. Nyang na dikeubah negara lé Belanda nan teupat. Ini ka mukim na gai. Beutôi, beutôi, beutôi. Bupati Belanda, gubernur cit Belanda. Parlemen Belanda. Meunyoe parlemen uroe nyoe tak peugah nyan parlemen Aceh nyan geutanyoe Aceh bangai. Nyan parlemen Belanda nyan. Geutanyoe ka ipasoe lam Belanda lé Malik Mahmud nan teupeu. Meunyoe Malik Mahmud nyan konsisten, meuamanah ateueh peujuangan, kan meunan jih. Ipeujak huköm Allah lam bumoe Aceh nyoe. Kai meusapat ngon Jokowi. Kai nyang meusah-sah ngon Jokowi. Nyoe nyang peureulée plôh nyoe ranté keuzaliman nyang ka jipasoe utak, ka jicuci utak lé Malik Mahmud dum. Mantong hana tateupeue droe. Mantong tatundok. Hana sah nyan peumimpin Aceh nyan. Bèk na pike pakriban huköm nyang peutupat ata nyan. Lôn kupeutanggung jaweueb. Bèk na pike pakriban ka tapeugah haba nyoe. Hak bansa Aceh peureulée tapeugah. Hak geutanyoe, hak nyan keuh nyan ego sektoral nyang hana habéh-habéh lom. Ka 18 thon ka mantong peugah rabok, mantong peugah peureuté. Peureuté nyan mandum bak nyan lam lampôh gob man. Hareuem tapajoh bak lam lampôh gob man, adak rhot boh lampôh geutanyoe. Bèk na pike pakriban negara Aceh. Jak balot-balot lom ngon peureuté nyoe peureuté jih hidup. Aceh peugah Aceh, bèk peugah lé peureuté nyoe peugah Aceh. Nyoe peugah peureuté jak blah deh laôt yue keudeh sajan Indonesia keudeh hana peumeucap teh. Gét. Nyoe bah tajuk bak Teungku Muhammad ilée, karena Teungku Muhammad ka meunuka geutamong, gohlom sempat meukalam. Gét, silakan Teungku Muhammad. Gét, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, nyoe mungkin pemikiran lôn mantong ubit bacut kan. Nyoe secara pemikiran lôn, meunyoe salah untuk neutegur lé ureueng droen nyang ka leubeh muphom-muphom. Jadi, meunyoe meunurot lôn peugah, meunyoe geutanyoe dan mita saboh keumeurdekaan, hana cerita parlemen partai nyan lheueh lam pageue lé keudeh. Dari thon 1995 tanyoe dipeungut, sampoe 'an beureuntah awak nyoe tanyoe meutai peungut. Peue teuma nyang na ibi keubebasan geutanyoe uroe nyoe? Aci neupeugah siat bak lôn toh nyang na ibi keubebasan geutanyoe uroe nyoe. Rot segi toh na ibi. Dipeusuwa sagai, dijok tan. Nyoe inoe tapeuék nyoe, tapeuék jih. Trok watèe teuh ka meusapat ngon péng, ureueng-ureueng gadôh ingat. Lagèe Teungku Demi gata peugah bunoe. Meunyoe watèe ka toe pemilu, ka teuingat keu aneuk yatim bloe sie sikilo, jok keunoe jok keudeh. Watèe jiôh ngon pemilu, meutingat tan, hana soe tingat. Nan ilèe mantong, nyoe pemikiran lôn nyang bangai that-that. Gèt. Gèt, tapeujok bak Teungku Nyak Raja nyang ka bergabung ngon geutanyoe. Teungku nyang laén neutôp mic. Teungku ujong nyoe neutôp mic. Tapeujok bak Nyak Raja. Göt jroh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, na simak pembicaraan, baik daripada Rijal Pasé, Alif Lamin, Muhammad dan lain-lain. Nyoe lôn kalon agak amburadul bacut. Di Teungku Alif Lamin dari awal meunoe mengatakan bahwa parlemen nyang ka jiduek jinan hana jipeugöt nyoe, hana jipeugöt jih, hana, nyang maksud hana sesuai dengan harapan bansa Aceh. Jadi, watèe pembicaraan sambutan keudua, ka geupeugah nyan ka gaki tangan RI. Nyang seubeuna jih nyan nyang pakriban. Karena seupengetahuan lôn, nyoe posisi tapi uroe nyoe lam nanggroe, lôn na keu masyarakat biasa, tidak ada kaitan dengan yang lain. Cuma rasa peduli mantong terhadap kondisi nanggroe nyang lagèe nyoe rupa, sehingga le that nyang mantong tasaling menyalahkan lôn kalon baik media ataupun di Delta, sehingga nyoe hana seupaham peue nyang ka teujadi di nanggroe Aceh. Uroe nyoe, nyoe mantong saling po nyoe hana beutôi, po jih hana beutôi, pajan keu beutôi dan soe juga nyang beutôi. Sedangkan kondisi nanggroe Aceh uroe nyoe, nyoe payah tateumiké bersama. Nyang terutama ilèe berbicara meunoe parlemen. Parlemen nyang tapeuduek uroe nyoe, nyoe dipeusumpah deungon undang-undang 1945. Kon dipeusumpah deungon UU PA. Kon dipeusumpah deungon hukum agama, melainkan deungon hukum Pancasila. Nyoe poin. Nyang keudua, memang beliau-beliau nyang duek-duek keudeh mandum uroe nyoe, nyoe memang pilihan daripada rakyat. Peue keuh secara resmi sah atau tidak sah, yang namun mereka sudah duduk. Nyang peureulèe tapahami bersama, ureueng nyan ka geuduek uroe nyoe idéh, meunyoe hana dorongan, hana tatreun tapeugöt saboh orasi, hana tatreun tapeugöt saboh usulan nyang kuat bahwa masyarakat meminta pulan, mereka meminta pulen, nyoe dewan hanjeuet seumena-mena jipeubuet deungon keuheundak diri droe. Nyan nyang lôn teupeue. Uroe nyoe, meunyoe peureulèe perubahan seubeuna cuma saboh. Bèk na saling menyalahkan, bèk na saling nyang tapeucaci maki, karena musoh geutanyoe kon keu ureueng Aceh, musoh geutanyoe pat di luwa, di Jakarta. Jadi kon Aceh musoh geutanyoe, kon bansa droe musoh. Kiban cit ngon bansa droe nyoe harôh tameugöt. Walaupun mereka kaki tangan RI, nyan harôh taakui memang beutôi, karena ka geuduek inan bandum kaki tangan RI. Tetapi, meunyoe geutanyoe na tausulkan, meunyoe geutanyoe na tapeugöt saboh orasi untuk tatuntut bahwa hak geutanyoe nyoe lagèe nyoe, nyoe harôh tapeubuet, nyoe baru jeuet geupeugöt perubahan. Contoh, watèe masa geuduek Teungku Saidi Yahya bak wali kota, geupeugöt saboh usulan orasi, geuyue peugöt kanun. Meunyoe hana dipeugöt orasi lé aneuk dayah, hanjeuet geupeugöt kanun, karena hanjeuet geucok keubijakan keudroe geuh tanpa draft yang diajukan oleh masyarakat. Begitu juga dewan uroe nyoe. Meunyoe memang geutanyoe sepakat untuk nanggroe nyoe tapeugöt lagèe ban heuet rakyat, treun daya dabrak ureueng nyan, treun daya peugöt saboh orasi terhadap ureueng nyan, baru jeuet keu beulaku. Hanjeuet tapeusalah wali, hanjeuet tapeusalah Mualem, hanjeuet tapeusalah DPRA. Kiban cit, tanyoe na tapeubuet ka lagèe tuntutan? Treun, jak ramé-ramé, peugah hai. Hana jipeubuet, baru jeuet takheun ureueng nyan peukhianat. Hana geupeubuet, baru jeuet takheun ureueng nyan ka zalim. Uroe nyoe peue takheun? Karena hanjeuet geupeubuet lé ureueng nyan sidroe. Nanggroe nyoe kon atra ureueng nyan sidroe. Nanggroe nyoe na keuh atra geutanyoe bersama. Jadi na hak bandum untuk berbicara. Ka tapeutuha ureueng nyang ukeue, beuna tapeugöt, beuna tadorong. Kon tacaci maki, kon malah tapeusalahkan. Nyoe hana maséh deungon lagèe nyan. Lôn rasa meunan keuh dilèe, 'oh noe keuh mantong dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gèt, Teungku Nyak Raja, insya Allah buleuen 8 nyoe sama-sama tatreun nyoe, momen MoU nyoe. Nyoe neupreh mantong tanggal main jih, insya Allah geutanyoe akan sama-sama tatreun keudeh. Ya, mbah neugara juga. Insya Allah. Ka jeuet bahas nyoe. Gét, nyoe bah tajok bak Teungku Pusaka Nanggroe, ngat jeuet sigoe eunteuk geupeureukeuneuk jih, geubi nyan jih. Teungku Pusaka Nanggroe neubuka mic. Pusaka Nanggroe. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gurèe-gurèe lôn dah mandum. Jadi nyang peureulèe tanggapan jih, uroe nyoe kan meunyoe tanyoe taneuk peugah bak awak nyang parlemen nyan pane na. Inoe nyang peureulèe peugah kiban. Terjalankan putra di Aceh. Secara Islam ataupun merdeka, nyoe secara merdeka, nyang politik meunan merdeka, man. Ka geunyawöng kah? Jadi tanggapan dari Teungku Ali meunoe memang jroh that. Nyang ba memang lôn salut ku nyan. Berarti kan nyang peureulèe peugah, awaknyan uroe nyoe ka salah jalan. Nyang ba, jadi nyan hana peue tapeugah lé rin ku dah, ka sép tapeugah beureukeung. Nyang ba ka tatuho dan ureueng nyoe ka meuho sikiban. Nyang ba penjelasan jih. Jadi, di dalam pike bak tanyoe inoe kiban tapike, meunyoe ka lheueh peugah goe, hana peunawa bak musoh peugah. Hana peunutôp bak peungkhianat, ka lagèe meunan peugah. Nyang penting kan lagèe meunan mantong dari lôn godan, peula kantô. Gét. Jroh, terima kasih. Nyoe na lhèe boh pendapat nyang ka geubi lé Teungku Muhammad, lé Teungku Nyak Raja, serta Teungku Pusaka Nanggroe. Nyoe tapeujok bak droe geuh na Teungku Munzir, demi gata. Silakan, Adut. Mungkin na tambahan ataupun kiban bak droeneuh. Gét, terima kasih. Uroe nyoe, hai syedara-syedara lôn bak meutuwah, uroe nyoe kon beurarti adalah tameusalah. Uroe nyoe mantong tahudeb uroe nyoe lam donya banmandum adalah geutanyoe dalam keusalahan, dalam luput ngon keusalahan, dalam luput deungon dosa. Hana geutanyoe nyang ka beutôi. Teutapi uroe nyoe peureulèe geutanyoe tasadari, peureulèe geutanyoe teupeue, uroe nyoe ureueng lam parlemen adalah sebagai pilihan rakyat, sebagai titipan rakyat. Pakon nibak uroe nyoe banmandum dipeuduo keupada rakyat. Hana tom diteupati deungon persoalan adalah sebagai titipan rakyat. Pakon jeuet uroe nyoe hana disadari uroe nyoe, baik dari partai manapun, uroe nyoe nyan diusungkan oleh rakyat. Tapi hantom pernah geuingatkan keupada jasa rakyat nyang ka lheueh geukorban. Maka lam parlemen nyan adalah mantong cit juga neuduek lam roda pemerintahan Indonesia. Jadi peran awaknyan hanyalah sebatas memperkuatkan undang-undang pemerintah Republik Indonesia. Hana nyang na memperkuatkan undang-undang pemerintahan Aceh, undang-undang geutanyoe Aceh. Maka bèk salah tengok sabe-sabe tapajoh ubat. Nyan uroe nyoe ureueng peukong pemerintah Indonesia. Nyang mantong geuseumike deungon sumpah uroe nyoe adalah sumpah jabatan lam roda pemerintahan nyan. Uroe nyoe peureulèe geutanyoe peubuet adalah uroe nyoe peulheueh droe daripada NKRI. Uroe nyoe bèk na meusangkot paut deungon pemerintah Indonesia. Laén uroe nyoe adalah geutanyoe tacok nanggroe beumeudaulat. Bèk gadoh geutanyoe adalah dipeuwot-wot deungon harapan-harapan Indonesia. Bèk sabe-sabe geutanyoe adalah dipeugöt provokasi, propaganda Indonesia. Maka lam parlemen nyan adalah mantong cit juga neuduek lam roda pemerintahan Indonesia. Jadi peran awaknyan hanyalah sebatas memperkuatkan undang-undang pemerintah Republik Indonesia. Hana nyang na memperkuatkan undang-undang pemerintahan Aceh, undang-undang geutanyoe Aceh. Maka bèk salah tengok sabe-sabe tapajoh ubat. Nyan uroe nyoe ureueng peukong pemerintah Indonesia. Nyang mantong geuseumike deungon sumpah uroe nyoe adalah sumpah jabatan lam roda pemerintahan nyan. Uroe nyoe peureulèe geutanyoe peubuet adalah uroe nyoe peulheueh droe daripada NKRI. Uroe nyoe bèk na meusangkot paut deungon pemerintah Indonesia. Laén uroe nyoe adalah geutanyoe tacok nanggroe beumeudaulat. Bèk gadoh geutanyoe adalah dipeuwot-wot deungon harapan-harapan Indonesia. Bèk sabe-sabe geutanyoe adalah dipeugöt provokasi, propaganda Indonesia ateueh geutanyoe Aceh. Nyang ka-ka likot saban-saban takalon, saban-saban tadeungoe. Padum droe peumimpin-peumimpin nanggroe geutanyoe didorong dalam pemerintahan untuk geuyue calon droe lam keududukan pemerintah. Geuyue ék keu gubunur, Apa Karya, Doktor Ruzaini, Mualem, Bang Wandi, dan padum-padum droe. Agar geuyue panco Aceh nyoe, agar beupeucah geutanyoe aneuk-aneuk peujuangan, agar geuyue peucah ateueh bansa-bansa Aceh. Sampai trok di lapangan uroe nyoe, sampai harab mupoh droe keudroe, sampai rab brôh darah, saboh ma saboh yah ka tatem musoh. Begitu kejam Indonesia untuk dipeugah sebagai provokasi di Aceh. Maka uroe nyoe beutateupeue, ureuëng nyang ka duek lam roda pemerintahan nyan uroe nyoe adalah tetap tunduk dan tetap peukong dengan NKRI. Tujuan geutanyoe uroe nyoe adalah peulheueh droe daripada jaroe NKRI. Bék sabe-sabe geutanyoe adalah untuk dimanfaatkan. Bék sabe-sabe geutanyoe hanyalah untuk diperalatkan. Dumnoe ka seb teuheuet péng po taudeb. Bansa Aceh kon bansa penjilat. Bansa Aceh adalah bansa nyang gét di tanoh aulia. Jadi, meunyoe bak lôn sangat sepakat lagée Teungku Alif Lam Mim peugah, nyan ureuëng duek lam parlemen banmandum ureuëng tunduk dan ureuëng peukong lam roda pemerintahan Indonesia. Kon bermakna nyang na jak seumike teuntang persoalan nasib rakyat Aceh. Teurimong gaséh, nyan mantong dari lôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bak tajok bak Teungku Sandaus, gohlom ka meunoe kah? Silakan Teungku neubuka mic. Jeuet, terima kasih. Ilôn ka lôn peutik saboh kata-kata Teungku Alif. Berarti itanyoe dengan hukum, ya. Berarti pemerintah tanyoe hana geumat hukum, ka geuduek inan hana geumat hukum. Nah, hukum lagée hukum rumoh Baitulmal kiban. Nah, hinan lôn mat atra gobnyan peugah tanyoe. Berarti lagée watée keupeuntengan pribadi teunaék caleg dewan. Berarti itanyoe tarebutin ayat kursi. Meunyoe ka tateumé kursi, ka tuwoe teuh keu ayat-ayat kursi. Meunan mantong lôn peutik. Terima kasih dari lôn. Gét. Na tambahan Teungku Riza? Di Pasé? Hai, berarti meunyoe tambahan daripada lôn, ilôn tetap berkeyakinan adak jeuet. Neugaris bawahi, adak jeuet. Uleue beumaté, ranteng beupatah, peukara nanggroe beuseuleusoe, rakyat bék jra lé maté keureubeuen ngon peujuangan nyoe. Meunyoe memang peujuangan nyoe na seucara damé, keupeue tarungkhom seucara mupake beutôi udeb nyang keureubeuen rakyat, keureubeuen harta beunda? Geutanyoe beutasadari mantong, watée ka tateujun lam prang politik, nyoe geutanyoe cukup na hék bèk takrah IQ lé geutanyoe untuk taplôh droe teuh. Taakui memang Indonesia nyan Belanda, taakui. Na taakui salah meunyoe memang nyan. Tapi di saat geutanyoe memang reuôh nyan bèk tatamong untuk tasuet droe, kiban cara bèk tatamong. Jadi meunyoe mantong na sifeuet bak tanyoe taklaim peungkhianat keu gob keu nyoe jih, nyoe sama dengan tiep-tiep na peumbicaraan lam rum lagèe nyoe, nyoe kon solusi. Cuma tajak mita dukungan sagai nyang bahwa na ide-ide cemerlang nyang hanjeuet tapatéh ide laén. Nyoe meunurot lôn lagèe nyan. Tapi lôn rasa adak jeuet praktek-praktek lagèe nyoe peumbicaraan lam forum rum media nyoe, nyoe ibaca lé gob musoh pun iteupeue. Nyoe adak jeuet bèk lé tapraktek lé geutanyoe. Meunyoe memang geutanyoe hana puas até, peugöt ju saboh lokasi nyang teuteuntu bagi ureueng droeneuh nyang saboh ide, sideh ju neubicarakan, bèk neupeudeuh lam forum iteupeue. Lôn rasa leubeh göt meunan. Jadi gob han sisat, gob pun han ceulaka. Nyoe meunyoe bahasa gata. Miet lôn bandeng ngon bahasa Teungku Alif Lam Mim, bunoe bahasa gata that lom bahasa gobnyan. Tapi nyan hana peue lah. Nyan mungken nan jeuet nyang geupeugah haba. Hanya inoe lé lôn tanggapi, kadang teuk na lom lôn tanggapi lom. Leubeh kureueng meunan lah. Meunyoe ka tatamong lam politik, geutanyoe harôh taböh rasa curiga. Geutanyoe bansa Aceh payah tapeubuet bak Partai Aceh. Ha, meunan lé Teungku. Gét, gét, gét. Meunyoe na nyang mudah keupeue nyang apa-apa kan? Gét, bismillah. Partai. Lôn tamah bacut teuk untuk tapeulurus hai peukara nyan. Lawan amanah adalah khianat. Ha? Jadi, ketika takalon sesuatu hana sesuai dengan amanah yang dijalankan, nyoe meumakna khianat. Soe mantong. Dan uroe nyoe, nyang meutanggong jaweueb peunoh ateueh hai peukara perdamaian uroe nyoe, nyang na kuasa. Jadi, hana tapeugah keu ureueng nyang hana kuasa. Uroe nyoe pakon hana teusebutkan nama nyang laén, pakon hana teusebutkan Pak Karya Taman, pakon hana teusebutkan Daini Abdullah, pakon hana teusebutkan Nur Juli, ya. Dikarenakan uroe nyan berada di luar lingkungan kekuasaan. Uroe nyoe nyang na kuasa Teungku Malik Mahmud. Maka takalon bak diri Teungku Malik Mahmud nyan, amanah atau khianat. Maka hasil selama 18 thon bak diri Teungku Malik Mahmud nyoe hana lahé amanah. Khianat mandum. Apa khabar apa? Jadi, meunyoe hana leumah takalon, hana amanah, berarti hana tajeuet kheun khianat. Contoh hana amanah, Malik Mahmud hana geujalankan amanah wali. Geupeudong dalam Allah. Peudong dalam Allah nyan amanah wali. Amanah wali nyan amanah indatu. Amanah indatu nyan peurintah Rasulullah. Peurintah Rasulullah nyan neucok bak Allah. Neucok lé indatu bansa Aceh. Huköm Islam nyan atra neupeurintah lé Allah bak Rasulullah, neujalankan ngon sahabat, neucok lé indatu bansa Aceh, neupeujalankan keulayi lé wali. Nyan nyang kheun amanah wali. Bék tapike amanah wali nyan pakriban. Amanah wali nyan peurintah Allah. Uroe nyoe takalon bak diri Malik Mahmud nyan, na jalankan peue hana? Nyoe nyang dasar ilée tapeugah teuntang akidah. Kemudian nyang keudua, geuyue peuseulamat bansa. Geuyue peuseulamat bansa, geuyue bi peumahaman peundidikan keupada bansa Aceh supaya bansa Aceh nyoe seulamat iman ngon Allah. Teuh peundidikan nyang ka dibri seulama 18 thon damé. Peundidikan nyang ka lheueh geujadikan kurikulum peundidikan neugara Aceh lé wali neugara Teungku Chik Hasan Mat Tiro watée nyan saboh buku takeubah mama teujipoh. Saboh buku Aceh bak mata donya nyang takeubah mama teujipoh. Jeulaih? Seulama damé nyoe hana dilaksanakan, ka dua boh lé khianat teuntang amanah nyan. Nyang keulhée, seutôt reuweuh indatu. Seulama damé nyoe pat seutôt reuweuh indatu nyan. Keumudian peuék beundera. Seulama damé nyoe pat peuék beundera. Keumudian peujak huköm. Seulama damé nyoe pat dipeujak huköm. Nyan peudong dipeugét diplomasi. Seulama damé nyoe pat dipeugét diplomasi. Mandum peunduduek neugara nyang tujoh nyoe hana dilaksanakan lé Malik Mahmud. Amanah atau khianat? Meunyoe droeneuh mantong neupeugah amanah, berarti buta. Hana leumah nyang teuh amanah, nyang teuh khianat. Musoh geupeugah lé Rasulullah, musoh geutanyoe bak akhé zameun dikeue mata. Dikeue mata. Kareuna musoh Islam akhé zameun munafék. Ipeugah droe Islam, tapi ipeubuet kon huköm Islam. Munafék. Nyan musoh dikeue mata geupeugah lé Rasulullah. Nyoe ka trok masa, Teungku. Meunyoe memang lagée nyan pandangan geutanyoe mantong buta siblah, hana leumah keubeunaran bak dajia buta siblah. Kareuna dikalon deungon pandangan lahé sagai. Kareuna iman keupada Allah, iman keupada malaikat, iman keupada kitab, pat tapeuduek, Teungku? Peugah neugara Aceh, peugah Islam, Teungku, kon peugah haba meu'en-meu'en, Teungku. Iman keupada Allah, ka jeuet iman keupada Allah ka taikot. Iman keupada malaikat, iman keupada kitab, kiban beuntuk, Teungku? Jih nyang geutuléh lam buku lé Paduka Nyang Mulia, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humuz zalimun." Ho taba, Teungku, ayat nyan? Pat taneuk peuduek, Teungku, ayat nyan? Bak utak Malik Mahmud. Peugah neugara Aceh, uroe nyoe plah mandum keubusukan-keubusukan peunjajah laknatillah nyan. Meunyoe mantong neujak peutheun peungkhianat, neujak lieh punggong peungkhianat, hana payah peugah haba keunoe lam rumoh nyoe. Nyoe na lôn.